Pak. Pasubok lo ni. Iya. Ya taranga masih well ke kamari. Tempat tungguan sih kok. Tungguan di siko. Iya. Lagi gak cerah hari pagi kok, Lagi Pak. gak cerah. Nak minum, Pak? Ay, aku pilih nga. Kopi ke dai? Kopi susu lah. Pilih kali. Kopi susu je lah. Nak patang saya lu bayi dia lah. Iya, Bukan minta kopi susu je lah. sabar. Kau dibayi beko. Nah, selesai minum kau dibayi satu lah. Kan ragu je lah. Laga sangah ke sekolah. Nah, minum lah ha. Ya. So pakai gulu apa mah? Yo, deh. Ngatakan itu, Jadi Pak. lah ha. Kau sudah kali yang satu ya. Tu hari kamari. Ya sabar. Malah tuh nanti kau selesai dah bos satu. Kenapa? Kau balik kau buat taruh. Kau pulang membawa lamang. Mencari siwel bantu elok. Tapi tiok kadai tiok baru tang. Nak kapan yang nanti? Ngatakan itu sabar. Aku ada cerita cik. Itu ada. Pak. Ya. Dan Kau cerita kau sebenarnya. cerita. Enggak, muka sih ikut sabanai tapi ambo cerituan gitu ah. Itulah. Mang kejadian. Ya. Jadi cerita ko Pak Haji Jubu Haji. Oh, sama-sama Haji kedua. Sama-sama Haji kedua. Aja sih emang. Jadi di suatu malam, ya malam-malam kelalok lah, di dalam bilik, padua beliau ko, ini punya anak gadis ko, anak gadis ko ala muda mata, Anak gadis kau bersih kok? padusi. Jadi anak gadis ko, lah elok yo lah elok ke rumah tanggo lah gitu ah. Iya. Ayo lah elok ke dicarian jodoh. Iya. Jadi di sini lah tak pikir dia buat jigo. Iya. Laba pikirnya, laba ceritonya berdua kau carian anak wako kawan lain lah. Jadi nang kece orang Lumayu itu lah pun berpikir tentang itu jo mah. Oh iya. Nak menantur kau ya. Yo, nana Pak Ji kareh jo kana. Indak ambo kareh do, ambo mendidik anak mah nang kece Pak Ji. Iya. Jadi de Ibu Haji ko aku iyo. Tentu Pak Haji nang kemancarian yo. Iyalah. Kalau ambo beko lain lo kecil ulang. Iya. Jadi yo de Pak Haji ko de ambo yo bahasa Arab ndak Halo syaratnya tuh. Kalau de ambo sare yo orang ka surau. Orang nan rajin kamu saji. Ini ada Pak Haji mana? Ini de Pak Haji. Iya. Ko dapet de ambo kok dapet minta ko kadang-kadang kan baik tulor guys. Dapet nan diati kan dati na dapet. De ambo kok dapet satu ndak Iya. Itu kecil. Jadi pas inyo nyo kecian ka Bu Haji ko, apa syarat itu nang kecil Bu Haji? Mah syaratnya dah mau ikut rajin orang tu kalau hari-hari Jumaat kuang, inyo tiba dah ulun dah Ini bos Haji. di rumah saja Pak. Jadi kalau pulangnya inyo lo nampak yang kudia. Ndak lihat dulu dah. Enggak, itu minantu nang kamu cari. Iya. Kalau kau baik itu nang kecil Bu Haji tadi lo gue. Iyo tak kait tunda Jadi secara logika ni jalan dia buat je. Ya. Pati nyo tiba pertama tu, nyo lah bazikir-zikir tu. Yo, yang tak ke kamu. Kalau nyo pulang tu nyo lah bazikir-zikir lu mendoa kanang kuasa je. Lebih orang kau semayang satunya tinggal saja kalau gitu. Tinggal seorang lain. Nyo seorang lain nyo cari daripada Pak Ji ko dari jendela. Iya. Jendela Mas Haji ko. Pak, jendela Mas Haji. Iya. Nampak dia balau. Wah, Minantu konyo ko. Iya. Ko nang bisa ka jadi minantu Iya, ko. iya. Itu je lah ko. Yo lah nyo dakke ide Pak Ji ko. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aba basiambo ko. Iya. Aba buya sena ba do Pak Ji. Oh, ini orang saji mana? Yo. Itu mah buya. Dari tadi buya lambo perhatian ke masuk rumah saji. Iya. Ambo calik-calik jauhan. Alun tibo wakatu lah dah Pak Ji lah masuk ke dalam masjid. Wakatu Jumaat alun tibo lah. Pak Ji lah buya lah tibo dalam masjid. Anu yo baik tu mah Pak Ji. Kalau tibo ko wak yo dah di sini dapat lo wak baru. Itu. Oh yo lo maya ke Pak Ji ko.
Sudah itu ndak sanulong bocil le do. Bo perhatian lo ke pulang le paling kudian lo. Oh iya saatnya. Iya. Jadi Pak Jiko ndak sabar lah. Iya. Ndak sabar Pak Jiko. Ikonan di hati yang bobana kok. Iya. Ikonan ambo idam-idaman dari dahulu. Iya. Ambo ndak ambo aduh anak gadis. Iya. Ambo ndak mencari minantung. Nak menang. Yo takah buya pun ndak ya. Oh iya. Dah kecil dia. Iyo. Oh iya. Nang buya tadi, beli nang buya ko lah kadang hati ko. Ndak yo onde na lain lah buya. Awak na anu do. Beko anu indak ambo yo takai ko nyo Pak Ji. Nak do nang lain. Ambo yo takai ko nyo buya. Nak do na lain na bodo. Jadi kalau umpamuan, iyo kini ambo pulang. Ambo datangi ke rumah buya. Iya. Oh iyo bagagih sih. Iyo lah datang kalau kadang dia ni tu nanda Iya. Sebab bamang ko itu di nyonda di dalam baca itu tadinya dalam bilik tadi. Nambo indah inyo kamaliang rumah ko. Kamaliang yo. Jadinya nak kamaliang rumah ko. Iya. Nyo dangan lah itu syarat nyo bagagih sekali ko. Hari Jumat. No tandoi ko kecil buya ko. Ambo mungkin jadi minantue ko mah. Itu. Ayo. No orang maliang ko. Itu na lupa ambo ngecek na tadi. Jadi lah tibonya le no. Ano lagi lo? Apa kopi Bapak? Jadi lah tibo. Iyo no datang ya. Bagage babue ari bagale sekaling. Iya. Babue ari bagale. 2 hari 2 malam. Kabau nyo dah bihat. Pai tu banai nyo ndak baminan tu. Yu nyo lah cainan baminan tu. Iya. Cainan lo je buya ko. Kan itu jadi lah baminan tu lah iko sadue. Jadi nyo lah nyo angket lo durang pengurus masjid nang buya ko. Nang buya ko lah nyo angket durang lah iko nyo lah khutbah lo kecek nyo. Nyo lah magi-hagi ceramah ko lo kecek nyo Pak. Iya. Jadi suatu ketika nyo meminta orang kampung lain untuk inyo bahas supaya bisa menghadiri wirid remaja. Wirid cara orang gini mah. Wirid. Jadi ya anu wirid tu kan nyo tak bisa orang maliang lah kena muat. Orang tak betul dah. Lalu nak jeleh deh. Jadi de inyo buat lah kakalan bahas supaya indak bisa menghadiri wirid ko. Iya. Jadi di rumah nyoba ke rumah gae ko di rumah bini tadi nyoba ke rumah gae sudah itu di bodoh manggae ko ngaji kendola ko nyok perbal supaya si kecil lah sakit jadilah di bola lamu banan ndak ya tibonya turut ke Pak Ji ko lain ke rumah gae nantu di bawah yo babu ya urang lah menunggu ya buya de malang di bodi awak wah ambo kecelakaan tadi ndak bisa onde yo mah ya li ndak baa do anu biar kecian sela ka pengurus masuk unduran masuk dia tunda betul unduran tunda sama jadi ayo lah kecian tak itu tu jadi ndak sanang yo tibuya aku tu jadi bahan namanya sikit cari tu kuai ambo bahan usela supaya bahan namanya capek mati ya. Kau sudah masalah kau kejadian. No turut saya buya kau lihat nyuasam kau lo. Kau nak iyo le kau doh. Nak nakah le kau doh. Nyola bakal tuh tiga. Ya panci ding. Nyuasam kau lo Pak. Dia masa kau lo nanti kalera. Nanti kalera kau mah menantu kau je. Cuk nanti anu ndak do pernah datang atau si alasan aja. Nyola banyak kau. Tak pernah datang. Nyola saya nyopi kaja. Ke rumah Kaja menantu tadi. No kaja menantu deh. Ibu menantu dia nampak membogolok Pak Ji ko dinyo. Nyumpay lari. Lah baputa-puta. Kaja. Lah kaja. Kaja Pak Ji ko taruh. No kaja taruh lah kaja. Sampai kini bakaja-kaja aja lah. Lumba sapit ni tu. Cuma sampai kini bakaja-kaja aja lah. Kaja ya. Masih bakaja aja lah. Alun je dapat lah. Alun lah. Itu jadi bilo ko lah kada PE de buya ko. Masih ada kaja gini. Masih bakaja-kaja aja. Ayo wak tunggu lah. Permisi yang mulu. Tulis ko lu. Kan itu tiba Pak, permisi mulu Pak. Lagi cerita lama ikut. Itu kata sabut je dah ya. Ya tulis lo.
Kicu ya din deh pak. Dia tai lama, sing duanya lah Apa pakai ya. cerita tu? Ah. Iwa bayu sama si Wil tu. Iya. Lepas tu ah.